Ua tsaug rau txhua txhua tus uas los saib kuv Tsim Meej channel. Hnub no kuv yuav tso ib zaj film uas muaj lub npe hais tias Tub Ntsuag. Tub Ntsuag mus ntaus tsov thiab poj ntxoog lom zem thiab luv saib heev. Thaum Tub Ntsuag los txog ntawm lub hav zoov no, ua cas hnov suab tsov thiab quaj puag pem tej kom hav tuaj. Tub Ntsuag xav xav rau pem, ua ciav pom ib tug tub tsov dawb paug thiab poj ntxoog nyob pem pem. Tub Ntsuag ceeb heev nws thiaj li khiav los rau puag tom no. Tiam sis thaum nws los zaum hauv no xav, nws xav hais tias yuav ua cas ua thiaj yuav tua tau tus tsov thiab poj ntxoog ntawd. Nws xav mus xav los, nws xav xav tau tswv yim. Nws thiaj paub hais tias nws yuav ua cas rau tus tsov thiab poj ntxoog ntawd lawm. Thaum Tub Ntsuag los txog qhov no, Tub Ntsuag hnov suab tsov quaj puag pem no hauv ntej tuaj, nws ceeb thiab ntshai, nws thiaj li khiav los nkaum tom lub pob zeb tom no. Thaum nws nkaum ntawm lub pob zeb no lawm, nws saib pom tus tsov thauj tib tug poj ntxoog me quav nyob saud. Tiam sis nws saib ua cas ua ces tsis pom tus tsov thiab poj ntxoog ntawd lawm. Ib pliag ntshis xwb ces yaj ntshis li ntawd lawm, yog ua cas ua. Ua yawg, tsis mob nyiaj mob nplaum li os yom ua yawg. Yog, kuv los kuv hnov tsw ib yam thiab os. Ua yawg, ua yawg, tsis tsw li tiag. Yeej mus lawm tau qhov, yeej mus lawm tau sab tau sab puas pom yom ua yawg. Zaum no ib yog qab los lauj. Neb mas yuav paub lauj zaum no mas. Ua yawg, ua yawg, ua yawg, cas tsis pom nyob qhov twg ne yom? Ces zaum no tsis dev tsis ze ntawm no xwb thiab os, ua siab ntev. Ho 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 ho, kuv nyob ntawm no tiag, neb yuav ua cas ua rau kuv? Neb xav hais tias neb ob leeg es kuv yuav ntshai no los? Txiv yawg, nws ho tus kha wb thiab na txiv yawg. Tsis ntshai. Tsam no zoo li no tib teb tib taw lawm, txawm neb tsis xyuas kuv los kuv yuav xyuas neb ntag nawb. Ib ob leeg lawm, koj muaj txuj dab tsi thiaj mam ua tuaj ne, ib ob leeg lawm tsis ntshai kiag li. Yog kawg, yog kawg, koj muaj dab tsi mam ua tuaj ne. Txiv yawg, txiv yawg, txiv yawg, pab kuv thiab, pab kuv thiab, koj ua cas ua na, pab kuv thiab, yuav tuag li. Neb ob niag tsov tom no zaum no tuag xwb mas khiav tsis li ne, zaum no mas neb tuag lawm. Tsis tau li ua txiv nraug ntsuag muaj ib ua sab dhau no, tuag xwb los zaum no mas. Khav kuv diam sab yom, zaum no mas tuag ob tug niag qhov muag pog pab av li, tuag tsis tuag ntawm neb na. Tshav ntuj nrig rau lub ntiaj teb os, kuv txiv nraug ntsuag yuav mus nyob lawm qhov twg ne? Ua ib siab mus nrhiav zos Hmoob los pob. Tus tub hluas mas dab tsi los ne? Tus niam ntxawm, nej lub zos nyob rau qhov twg ne yom? Thiab mus ho rau tom nej zos mus ho deb os? Nyob tsis deb tom koj thiab os. Li ces ua tsaug. Ua ntshai lawv lub zos lub no na pob. Mus saib saib puas muaj neeg nyob tsev lawm os. Ua hmoov zoo kawg, tseem tshuav ib tug txiv ntxawm nyob pem no thiab, mus nrog nws tham seb os. Nyob zoo os txiv ntxawm, tshuav koj nyob xwb los? Yog mas me tub, tshuav kuv nyob tsev lawm xwb os. Koj mus dab tsi los na? Txiv ntxawm, kuv ib txwm yog ntsuag puag thaum me me los lawm es kuv ntshaw zej ntshaw zos li es kuv xav los nrog nej nyob hauv tej zej zos no ua kwv ua tij thiab los nyob koom zej koom zos no txiv ntxawm. Es nej puas xav li cas thiab puas kam txais kuv los nrog nej nyob ua kwv ua tij hauv zos no thiab os txiv ntxawm? Ua zoo mas me tub, ho peb lub zej lub zos no los kuj muaj ob peb yim thiab tab sis mas peb neeg kuj tsawg kawg li. Koj los no kuv tau, ho ntawm ib ob niam txiv no ces tshuav ib ob leeg xwb na, tshuav me tub me nyuam li. Koj tsis xav li cas no ces kuv los nrog wb nyob los tau thiab los mas, ua rau wb noj na. Ua li los txiv ntxawm, yog li ces kuv thov los nrog nej nyob es qe neb tsheb so hnub puav saib kuv puas muaj chaw mus yom. Li ces twb yuav tsaus ntuj thiab, los hauv tsev ib mus so lawm hauv tsev os. Ub, txiv ntxawm, neb lub tsev no loj thiab dav kawg nkaus thiab zoo nyob heev li na txiv ntxawm. Ua, kuj yog ib lub uas me ntsis loj dog dig thiab na me tub na. Saib yog koj nkees no ces pw ntawm koj es muaj dab tsi kaj ntug tag kis ib mam tsham dua. Os, txiv ntxawm, koj hais koj ib tug zov txiv no es tsuas tag kis no koj hais yog koj no los? Ua, yog mas me tub, tsuas ntawm koj thiab, koj tsuas tag kis no kuv qhia koj ntag mas. Yog li ces twb yuav tsaus ntuj thiab, ib mus zom hauv zov yom. Ua tsaug rau txhua txhua tus phooj ywg uas los saib phab ib tag no lawm. Phab ob no rau tau zoo saib thiab lom zem heev li. Ob tug yuav mus tua phim nyuj vais thaum tsaus ntuj hmo no thiab lom zem kawg. Thov ua tsaug ntau rau sawv daws.